kita edit bisa pakai face up ya teman-teman. Jadi udah kita edit ini dia Nisha. Aduh, lucu teman-teman. Aslinya aja. Oke, dropkan, simpan. Nisha jadi cantik. Yeay, Nisha jadi cantik. Aduh. Biar mama bersihkan. Nisha jadi cantik ini. Kalau adek mau turun, nah tengok kan Nesya tuh. Cantik Nisha. Adek ya. Iya. Nisha jadi cantik. Nisha jadi cantik. Cantik. Oke, yuk kita lihat di status. Nisha jadi cantik. Kayak ribut ayah nanti nih sama nasi-nasi. Ya udah deh teman-teman. Jadi segitu aja dari video kali ini. Nisha editnya pakai face up ya teman-teman. Face up atau face up? Faci. Payah ya. Ya udah deh teman-teman.